U jednoj od vaših izjava ste govorili da u 40 opština izlazite sa mogućnošću biranja odbornika. Za to vam je potrebno sigurno puno energije, upoznajete veliki broj ljudi. Pa šta nam možete reći o samom autoritetu? Kako vi gradite autoritet i kako se gradi autoritet? Sa vama ide veliki broj ljudi, mladih ljudi na putovanja i sigurno ste njima primjer. A šta ste starijima? Prvo da kažem da ćemo mi nastupiti kao Narodni front u 40 opština, u 40, da, što je ipak solidan broj. Mi smo stranka koja je stara tek godinu i nekoliko mjeseci i to je bio ogroman posao da to sve organizujemo, obiđemo. To je ono što je u politici što se ne vidi, znači što nije u medijima svaki put, ali je to rad iza scene koji je jednako težak i naporan i zahtjevan kao i ovaj koji se tiče, ne znam, izjava za javnost i vaših političkih stavova koji iznosite javno. Narodni front je sada jedna velika mreža ljudi širom Republike Srpske, od Trebinja do Novog Grada, kažem u 40 od ukupno nekih 60-63 opštine koliko ima u Republici Srpskoj. Možda je moglo još, žao mi je za neke opštine što nećemo imati svoje kandidatske liste, to smo nekako propustili, ali bilo je to puno posla u kratkom vremenskom roku, tako da idemo u 40 opština. Jeste, ovi momci koji prate mene, koji snimaju, fotografišu događaj i da to sve bude i na društvenim mrežama su uglavnom mlađi od mene, a ja sam jedna, osim njih, ako izuzmem njih, ja sam jedna od mlađih u stranci kao predsjednik stranke i onda se nekad zezam jer ja ovdje najmlađa moram da galamim. Znači imate autoritet? Pa sad ja mislim, a opet nezahvalno o sebi pričati, da nisam nikad imala problem sa autoritetom u smislu da, pošto dolazim ipak iz jednog javnog života, ja već 17, odnosno sad, da, 17 godina radim na univerzitetu i sjećam se svog prvog ulaska u učionicu, odnosno u amfiteatar. Ja nisam tada imala ni sekund treme da li ću ja moći da iznesem taj čas. Znate, trebate vi da držite pažnju. Ne znam, tad je bilo možda 70 do 80 studenata i vi ste sami s njima, a oni su pritom samo malo mlađi od vas. Znači, ja izlazim s fakulteta, završavam fakultet i već postajem asistent i predajem onima koji su na drugoj godini. Znači, razlika između nas je 2 godine praktično. 2 ili 3 godine, a među njima ima onih i koji obnavljaju godinu, znači među njima ima i starijih od mene. Tako da ja nisam imala nikad problem ni u učionici da držim pažnju, da imamo autoritet prema studentima, neki normalan autoritet, autoritet koji nije zasnovan na strahu, nego na njihovoj želji da čuju nešto pametno i na mojoj obavezi da im prenesem neko znanje i da iskoristim tih 45 minuta isključivo za to. Tako da sam se i u politici jednostavno nisam imala taj problem sa ljudima. Ljudi mene doživljavaju, to znam, to mi kažu, sad govorim šta mi ljudi kažu, doživljavaju kao ozbiljnu osobu, kao neko ko nije, znate, negdje lete mu misli gore, ne zna ni on šta hoće od svog života, nego neko ko ide prema nečemu što je postavio kao ciljeve. Izbori su u oktobru. Jelena, evo šta nam možete reći, šta želite poručiti vašim biračima? Ali mogu da kažem ljudima da dobro razmisle kome daju svoje povjerenje i da dobro razmisle o činjenici da političari su ti koji odlučuju o sudbinama ljudskih života. Dakle, oni kreiraju politike, kreiraju vi možete da kažete ja imam svoj mikrosvijet i ja živim u tom svom mikrosvijetu, ali vi ćete kad tad morati da otići kod doktora pa ćete se zapitati a kakav mi je zdravstveni sistem. Upisat ćete djecu u školu pa ćete se pitati kakvo nam je obrazovanje. Djeca će doći do fakulteta pa ćete se pitati kakvo nam je visoko obrazovanje. Imaćete susret sa policijom pa ćete se pitati o kakvim uslovima radi naša policija.
i tako dalje. A sve to što ćete se vi zapitati, o svemu tome odlučuju političari. I zato bih poručila ljudima da dobro razmisle kome dijelove sudbina svojih života predaju u ruke. Jer političari su ti koji kreiraju sve ove stvari o čemu sam govorila. Da li ćete, može da vam se neki političar ne sviđa se nekom zašto ja nosim crveni karmin, ali ja mislim da je to za politiku irelevantno. Mislim da je irelevantno to da li je neko prijemčljiv ovako ili ne znam. Sve je bitno. Ja znam da je sada sve bitno. Vi treba da se svidite ljudima, ali možda da ipak ljudi razmisle a kome bi prepustili. Znate, to je ona dilema da li biste vi da vas liječi doktor koji priča najbolje viceve i koji je zabavan ili da vas liječi doktor koji je ozbiljan i možda vam je i arogantan, ali je najbolji doktor. To vam je otprilike ta dilema. Pa koliko onda vi imate želje i volje da stvarno nešto promijenite? Pa ja ne znam šta bi se desilo da ja odustanem od bavljenja politikom dok ne dođem do onog cilja što ja smatram da će biti neki cilj i mislim da je to posao kojim ću se permanentno baviti narednih ne znam nija koliko godina, dok god me i zdravlje i hvala Bogu i služi me, tako da nekako smatram to nekom svojom obavezom. Neću reći da sam slučajno ušla u politiku, nisam. U politiku sam ušla svjesno i namjerno. Znala sam da ću ući u politiku kada sam zaokružila taj dio svog formalnog obrazovanja. Sa 30 godina sam završila doktorske studije na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Poslije toga sam primljena u zvanje docenta na Ekonomskom fakultetu ovdje u Banja Luci i ušla sam u prvo nastavničko zvanje. I nakon što sam zaokružila jedan taj dio, ali nisam se nikad prestala baviti tim poslom, ali onda sam rekla sad je vrijeme da možda dam doprinosi u ovom društveno-političkom životu i svjesno i namjerno sam ušla u politiku s tom namjerom da mijenjamo društvo. Dakle, nije to bila nikakva slučajnost. Nije meni niko rekao ajmo na skup ove stranke pa sam ja tu nekog upoznala koji je mene ubijedio da uđem u politiku. Ja sam zaista sama to odlučila, smatrajući da ne smijem ostati pasivni posmatrač onog što se dešava u našem društvu. Jelena, razgovarali smo o muzici. Pa kojom bismo pjesmom završili ovaj naš razgovor? Pa neka bude u duhu u kojem smo i vodili razgovor. Mi zajedno možemo sve, mi možemo promijeniti svijet, nema povlačenja, nema predaje. Pa eto tako da bude nema predaje, a vama se zahvaljujem na ovako lijepom razgovoru. Bili smo danas sa gospođom Jelenom Trivić i razgovarali o životu. Hvala vama, Sanja. Hvala i vama. Hvala.